Tabu se bo sorry ko so to moto tara kurtam laya bini tabu. Obo angka Sopna Rani Deborma bini umur 35 bosor plus rokong khana bo kaham tongpro nadi busuk kahama. Obo angka kaham pro ni photo kaham ka kakha. Tabo khungangkai obna labai yong. Tabo angka nai je bom haing thangka wafi sa haing thangka yak wafi haingka yakong wafi haingka mokhang rok joto hoisapai thangbaikha. Pora ekdom borosuk ni chehara ang thangka. Yang rohlabo age kahampuro angka nai je busuk naithokma kotoma ekdom naithokoi tongmani oma hai chehara ang tongmani Sopna Rani Deborma brok ni kami hingka Jolai Sora Ramchandra Ghat area ni 3 mas bai oma hai chehara ang thangka o 3 maso botamo rugi manjagoi oma hai ngi tongkha tai thongaro bahine kalai tongkha rugi naijagoi bumalia bini sak bemarni rang puisa ekdom crisis rang puisa koroi kebo subana koroi bono nogono kalai thongaro kalai oma hai ngi tongkha khukti simi monogoi theinani lama simingoi tongkha belai wanama singsa mangpili hingka o Sopna Rani Deborma botam rugi manjak phaijisung bini full detail botangoi hospital o thangi naijagoi maya nogo kalai ma tongkha sung khanai nelainai monainin bungtamo Sopna Rani Deborma nang koi mas sungkha roging mani 3 mas sungkha 3 bai 3 mas kai tongkha tona nang tangai asu wafi haya omai ke ramin thangbai kesa ang Bengaluru thangai kam khai tongai mane pula hangkai lumte alokai mai sai mai angkha sai mai ate ang bohok kisa sabudo bohok samani pore ang doctor bithi na hari sakha sau kisa hole tongo ge dini barebu Bengaluru hangkai alokai ang chinong ni hingka tiket tan ro na nang nogo thani nogo thangai kobras naijak de hin chawa no hangkai phai kobras rong naijak kha hamya motai di hingka ri ka hamya hangkai uro kaisa kobras naijak kha bokhai tv ro mar ngo hin chaw bo jaga bo abo poitram ni hangkai alokai ani ma babu bokri tetino nairi rang pusa rokri ka bungne bo motai dina tongman ri sungmai tong takbo hingkai olokai noko phaiga do Bengaluru ni phai moti ingkhata ingma pore Bengaluru ka tamo khlaina ni thang samung khaina thamani sabo bai thang aro sinong ni baina thango sini nok ni mane sabo ani bosai baina thango o nin busabe Bengaluru tongo ani bosai norok alka do tong bara tongo korok ni ke bara tongo korok ni ke bara tongo koi bosor ka khasa Bengaluru samung khai man are masi kaya khona hima hai are mas kaya kho bosor kaya kho are bosor hai kaya kho rang puisa income khai maya ko tak gaya ban bangai rang puisa bokuri nin busai ka tabuk boro Bengaluru bo noko phayako ang bono nogo phaidi hingka rang puisa bo hai maya ka nogo phaidi hingka phaita hanane nasik tongna da hino je nang rugi kalai mane kono rang puisa rohya ko rang bo rohya nono bunaya hona ka hin chawo hoya ka aroni hingka yang nogo rohgra kata nogo pathok roh kata ne nin busani mongtamo Sujit Deborma Sujit chakma o Sujit chakmasi bin para ka boro pesar tholo pesar tol nobin chora hingka ka nang o pesar tholo ni bukra juk songni para ka tangi thangya sa bro khati ro phai or tun kolang phaika nin bukra juk songro do tongkho tongo ka brok ta mono sori nanya ni hospital dalangna rokono saito gyada borok kurina kuri phana je naina tang nai yang phai ko khata nin busa ka ti tongsa busa masa tongo abo bo kol bo khailia rang ka boro tong Hyderabad tong o nin busa bo Hyderabad do ka nin busai Bengaluru nangbo Bengaluru samung khaiyo ka o Bengaluru samung khai tongprono nini bohok sawoi lumoi
Omahai kera mongi ruging thangkatana. Bohok tamo dostong naida naikha. Doctor ko sao sono gore he khaima kai sao ni bohogono problem tongo hi sao. Tamo problem saida nai bro tirasa. Saya. Mane bohok pathoro do ong ba kono kisu do ong bubuk saro do sogoi tongkha ba potiripot je kono rogi do tong sonography otam sa. Kono saya no kai angko bo sai me boro. Nin masong salai kata. Engka bin bohok tamo tong doktor bai tamo sajak bin masong yang salai no. Engka tes kok salai kira. Engka nin bus Hyderabad do tong haida. Hyderabad to tong call khaima wo receive khaya. Allah kai choose off sing thangsu. Ma ni soy nang bai ok ni ok tui ba mani. Jada ani busa. Hai nijini bumano ba omahai jorang ka bo phai nayan chinango rang rok subana nango bo ama hero kono communication kre. Ang Bangalore tongfur nani pusala no call kaya. Baba nangana rang duya jasa khode. Ang ko doctor nai chang nani. Hawa no ma hin chau. O musuk mutai dina ano call khai de hin chau. Rai badang hamu soni bada rai. Cái ăn col khai cái mà sôi chop xí, áo phun phun để tay Malia ta, col khai Malia. Cái nó cái giống mà cái kaham kering cái giống khana boleh na. Kaham nó cái giống. Cái tamo nó asuk 3 mas oma heng tong khatam khik lai ton khasa se. Sidona nai phe ang cái tang khai na. Ni na asai song ka khorok busuk. Ana asai song da. Iko ani bufayong mang nơi bahana jung mak tham hang kai angta Kono drug suci roka korokla saya nale nang. Ang kuno saya Tang rugi aso koma haing thanga wana kha 3 mas bai nande pura taise yang phunuk pelam te gandara phadi yang totra rok nai di totra rok mokhang rok nai negere di yak rok yakong rok pura marang thangka bohok bo mai chana hangkai no pura kolo bui phayu tin khe belu ba hai ke te kun mai bo sai me ya kun tin thango go chaka ngoi yang malong thong mai se me ya totra bo ro lap lai ngo khoro kai tam sugui de phai ma hai singo nang ta phamai ro sai me ko 2 mas mai cha ya 2 mas ta phan chaya ko mai si totra lai ya hita mai totra lai ya ma si me no mai buti sapi ge buti krug no nang awan nin phan ji kri so kata hanya he ching tong so lama sim si thang na ba ki mai tulo ro kise nang ta na ge thaluk rok thaisa thuisu chai mano ekdom rang kisban kerim bag da hai ke matongkha hospital ma thangya hospital ma thaya baba song bokri tu ti nari sukka borogo ko bora haing tong ma khata bu ani bula no boro bokri kha boro no go se angte sore hamya tu ti khairo go to aban nang hamna musung go thaina musung ya ta bu ang aban loko rong no tu na su basu san ano khairo jabate in bong tam kham na sapna rane de buruma na ji ta khok tai bu khok song siniti prasa nok ka ham phanang thung building mali phang thung potir pot phang thung bigra tamno hon omai sak bemar ung tong mani jorawo ঠিক মতে হসপিটাল থাঙै ডক্টর ka hambai khlai rugi najek maya rang puisa koroi porinani rang puisa koroi ka ham school potiripot obnon no bigra engka sopna rani deborma 3 mas bai musuk ungi tongkha kami amsayo uja handi phola katar handi potiripot nai je rang thangthaya amahayo gari bara thangthangai bro naija jau hospital thangka kirijago tai borang kabang thanai sing aro nai manglak ya pho borang kriba omahai oboni bagai nogo kalai tongkha salo kalai tongkha horo kalai tongkha bukhuk tui mailaya tuilaya thuinani simi baki phiaba thangna musungjago o thangnani nei wan so kangkangkai rang puisa koroni bagino hospital thangai najek maya bini treatment kamka khlaijakai maya tabuk একমাত্র আশা হাসতেনে লোকরক
o Ramchandra Ghat hindi Tripura hastini Tripura sarok haina hai news ni bkhakti joto lukurokno kobokmung phaikwa omahirokno sung tisawi lukurokno phunu kangkai jorani news hamia chaya poti report khaina nayo lukurokno haipano buiwan sogo phiaba tongoi maya Tripura sarok omahai thongora klaijak gobang man tongo kol sokpayo kono jaga thangimiya kon jaga angka ma phayo phiaba omahirokno sung Tripura sangai nini ani khoksa khoknai bai sung snamai mangkhangkai busuk sini bukhaumoni mongphai bobo haino kaisa monak mawa kothin jaga tongmani kaisa pohor hai ungjak nai bono subawi hospital kahamo nairi mangkhangkai ungyang yampano jibisa kham nok jorala sung bono dolangai nairui bini o bemarno tamo problem tong sung hamrui duman sung abo chesta khaimano sung borok muncho tei hamjak mungni bukhaktui nini ani khoksa khoknai bai norok bahaino tumungno Swapna Rani Deborma bini umor 35 bosor siko umor ekdom kom siko picture nukhna ekdom kahama tongmanchi 3 mas baisi omhaing thangka angka bono tumungno sung snamlainani bono sung toisa boni sak bemar ngi tongmani no kaham khlai o hasako bobo borok muncho haika agin haike kaham ka tongnan musung jago oboni imangno sung toisa bono mukthang snamnani hingkai tabo ko jora nangai tongo nini ani khoksa khoknai ta khoktei bukhoksong norok bahaino je mansa bono subajadi phaje sung bini ma songbai kisa kok sainen nin mongkhatam yo ani mukhai sumtira obo bo para hanjak mo dolai sora gota Ramchandra Ghat romjago nobin para nobi soda para o Swapna Rani hingka tamo kalai nini ani busano busuk nam nin busa khoro busuk ani busajo to yongko saijona kuta saijona sala dujona burui sarang ka 6 jon atana boka busuk number bo nini busan bising busuk number okara da kusuda ba okora mono joto okora jotone okra sitana jotone okra angka ba buma bufani giani saman o jotone okrasi tabuk thongaro kalaijak kalaja bono tangai 3 mas noro hospital danglia naya katonka sing naikha one no naikha sing boro naikha ongko wotalangkha mutai naiding kha mutai naikha theka naiding kha naidikha mutai jaga talangkha gai polaka taro talang dingkha omo puja komo poro talangkha do abo robar kalayo gai gijawo borok masapang kere jeng bono kipli tukha busuk se lama sitera tei kotor apuru busuk kotor mazakha lama photo ka phaka bapuru gabono pore khaino mutai hal hauka mutai jaga talang di tamse kamo gabo jigo talang di aro khai I dok pathorok nokhorpu oi pathor onkhorman jaga aro gai bohongne muibo nokhori phaipo loge no gobawi phaipo nisa abono nugui bisas khai ar thanglai kwa abo neto nugui teng thangkata ga buibu sawaru talang di hamnai nei gai thangka adino komse kom de gon ta sudro wate wakhne gai nok bo kri khobla momti positive yang khakja o kotar kha phakti ajaga ajaga soto mo bokhoro mo ri kuibo jotong kisi khairok ja khai kaisa buri khai bono yang phan to kari ne ga positive mo tei du sakai no ho hokla ka bokhoro ko tui jotono saka to ta thangbai ta tu ko jangma sing dong tu ko jang mane tai nok kri je bagana gini nok gana gini to ma bo nok sada nong ni si abo aru thangmaya awate yo thate botol jagya bosoi kosto mo bo ma ang tai basili ni ka bari tongta gang bo kabui tong o mutui ni somose mutui bi bo lungui phai ta o wate seka umka ma jagai to ko inoi ang bukhawo mukse kalai kha ngai phoda kra kai sai no tongo ngalo ka a bi nok bisin thana bo borok se usige pali a sama jaga wo ngai to bo ngko hatina ereng tu basa tongo aro khotor kaisa kai bono mokholi toni khata ga mokhol toni kha olo nai kha aga bodi olo kai nai kha a phola kata nai khata gai bohok to bini romaya blapro bohok ta bo kotor mang tongo gai aya no gai chaka bin bohok asata sebdi bin bohok sajak tongo gai bo mutai khai tal ka bo mutai khai boi bo boro nai khata e mo bohok ne mu sebla ni sau gai bohok ne mu gai borok tui pori woi was khaje hini tui sai boto da busu borok ka tai boto tui nang mai kha
nang bayi kutam sengya kita ki kubro ka song baraya kutam ya ta pro nga phaja loka phaja awate sek aba hari me mo lama ka tartanjak bele nga beng gari bo thangbaya zabra saka bono ya grom boi bahno juksun to khata kinamu songo hi a sodei ma jaga no kiza kiri to kha ya ki kubro kha bining kamaro ani ruku to hatala maro jotono kina hama ka gari saka to boseme able monam tongben kidar ka bukha aron tuliya ya te ka phaga ngai lama wo khai abeno oma anon norok tane oro tusi ni nang bisi ko song kha yang soro boko tal ble tabu soto jaga no ngai lukhu manja kha ngai a horo kai kono khasiliya lengma haing to pheka ta lengjang mani ngating to pheka inogo to kha ka aro dolong mana hamliya ngai mutai jaga telang di ngai ate jaga telango ngai chine rang pusa kare khatong mo yak sugya yo ka je tong mane abas paigira khata aro wasa abo gari bara se busu thang baksa ba sawati na aja baksa ba sawo baroso ta bara cheri ba yakho rang kare ingai gari chalona no sang saima to no boro bosi no obasta no saima kha gar delang masi bara rok pa yakho gai bara rok pa yakho ngai lokai nogo phaga kai lengi to phaga ta bai ne phaye ene phai lengi to phaga mai bute ro na khani maya bokho muti sa prak thanga sa prak thaka kai lokai bo a benguru to phur ba tin ta bo oma oba ang tai ban se gala kha ngai tamu ni sa ha kata ngai ani bohok sawo ma ka changi bohok sawo ngai ate to tin bo bithi bohok samai bithi cha chawi company kam khaipu kam khaja kai bari phai hinta ngabini company ni dolok bai hinjapo nang sori rugi tutai tani phai kam khai me ta ni hinjapo gai olokai thalia ta bokobon ko sakti khai gari bo abo sorokotor ble benglu ne abo kalaina se to ma ka che kalai khama thu the ka mo hi chang ang ta tha che de nga bu jo to no bu jo kam phai se thamo ga company wo jo to no room jo ton ta lai ja bo sa jo na omayo ni kap tong ta ngai nang asa hata tong te omayo ni kap na ang to thangmaya bla ja ga nga ha na mo ko le mukti simi kala pheto sa de nang ta de son de so ki phil phai de nang aro ta thui de o para ono phai thui pai de ne ang ka bu bol sa wo chra ta ka no ma tai pa thili ka tang che phai jo ka lom che phai jo ka ga sa wi to ta thang ya thui muk tri thaya ka bu mu ri cho ko lai tong nga phai ka bo phai bai phai yo phara ba phaka kai jeng agotola thangai lamjagai khata bono ngai kaisa nokhori peram nokhori paisa paikha nga phai bui jotno toro nokho ka bono bokai no se nokho ya borok se thak thanga no se nokho ya mo jere ba bohok sawida muti bang tongkha buti bung tongkha kalaida tongkha ang abo boka khep jor phona to ta mu rungi no apuru yakung yak himaya ngolo tai kaisa flight phaka apuru kai boroi toro nokho phaga kai ba apru kai phaga ta be kaisa khakale ye bosma ya haing phayo ba apru sori kosto ble gai kala ni lai kai bo phun ta ge no phayo so no phun haga ta bo phai ka phur ka phun ta khai de ya no ko puru je khai no baba hini bim pa no sau galo kai bo phun khai man ho kai yang che phai ni phaga kai sung hinga nung yang da phai na ni ayung da ka sayang da sa thana ni gai bo ko tom tong cái hindi ai ăn con này bò cái bò phải nằm một số trang mà hay nhung khát ta ngủ làm cho cá đồ là thóc phải cái ăn thang liền mà bà ai ăn mà thang trên trên bò trên nông này bò sai horo ai ăn cái coi bị đặt có ô có ai ăn này mà bà sống này để mà nó mà nhà hay nó có rồi nhưng có ai ăn nó lại thằng đi ai ăn ta cá sai đi hình sao cái bò sai trong cốc bái bò cái cho sai ăn cá sai cái đồ ngà bò cái cho sai cá sai cái này kha coi bị đặt ngay bộ này kha salo vay cha sukle ma pesa tolo vay cha sukle ma ba se pa so pu vay cha sukle ma ba se pa so pu ngay này suka hab ni malia ga kai u yang to bohong ne mu se hin salai hong kai yang phan bon ji bi se rok sari ui nai no wa cha ni ani mo che rai no sa ka ta ga phai na mo so tha bo ha bokra so to ni pheka to ni phai ma pore tại sao bokra so song na phon ha bokra so song na nai phai lia pha bo phai lia
kukhaiga ya ka ba to ka ma ang no nai mo sung ang to ba ti ya ano te wa cha phai na phe di nga ani ri rok bo ri kata bengol to pro pai be man ang to se tum da ya kho ri ka tam te tu phai yo no ari bo tu phai di ma ne bakra jong sa hota ga bakra jong tam mi sa rang puja se kere ya hai kere ni charo nga oro phai na ne asa rang puja na nang bo ter me phai na ne nga phai ya igo pesa to ni tak bo sa horo igo me bo sa horo da tabuk bini nin samarika bini busaka tamu brokan na yada puja rang puja kering nai ma ye nin samari do baira si tongo nini bini busa nini sukta bo baira si tongo bro daro beton man ble enka rang rok roh ya diba roh ya phone khai bo phone di suk khai ya buzu khai ya bo to mana haya puru ang se chore sakang hayang ble ya kung yang ma ya ge ngai ni na nam muti obostang to kha engko rang ki chara hoga de nga a rohoran he nga muti engko mas hobai ka to ta rohoran he nga a mas hobai puru phone khai ka phun ti risip ka hap khai kai tong go risip rom ya khai ya ini 10 tarik kai tong ha ta pojonto roh ya ngai bini uko chinong no borok hinga nini ma bengulu muti obostang to kha bithi chimi se sai chai tong go ngai dak ro bo himbo bin mo is mi bi mo hogo buti bong kha soni bra the khai na khai ham ka mu ngai khai na ni rang kre ngai nini ma no ba ti ga de bengulu ni ma no rang pa to ga de ni ma ni ang se muti tong ha muti chok tong ha boro rang ni sa horo bro sita kenga sai boro tam ka ani mokol bondu ya ani muti jaga go yakong thuta ye yakong long therai tong ka ang se doctor na jage hara ko ra hin bo se taw se sung sa ha tong o thonga ro ko lai to ko le khaye ngai bu pha bo na si go ang bo na si go ang kai to somno hopong sapong ma thuya ma ka bo ma ani lang ma thana na yo ano muti jaga malas khai de nga ate jaga ro mas khayo oro malas khai de nga oro malas khayo ngai o ma ang tai ba thelia do ma ang thina to mu sung ya ko ang bu te ke thina ni ma hini ano na chi ke ka bu ngo sa de nang ka thang tong na ni ka thang mu ko mu tai ro ko ri da no a hai no mu tai ro ba the tu an nang se thina mu sung ya ga ka bong ni sa borong tang nai borong ba nong nai borong talang na him bo tini talang ma no khona pha no talang ma no talang ya ka no a hai no ba chi ri tu an mu tai ro ta wan na di thya hini ang ka tong ta no rong ka tang ge dok uja do nai kha phal ka thar nai kha potir por jaga nai pe kha ta bisrobori kha doctor ka tam bai dalang ya ko o mandai rogo bo ko talang khe doctor ka hamo tam dalang ya jibi hai rogo ba doctor kotor hospital kam khamo u edisi ko kheram pai hospital lo talang khe talang manaro a ko jibi wo thandi refari na ni hin sao kheleng bar edisi khmulung ar dalang kha karoni refar hor ka jibi wo talang ni hin chang ga chang jibi talang na khomta kare magana khaipa no le chini rang pusa na ge di baro sai tong na ro ga chang rang pusa kare nga kai bono ta sa chang no ko kiplu tu pheka ta jibi dalang mali ya chini kono pot kari kha chini kono pot kari ka bini bono na nya hin chang jaga po asam phoso to mar ba jaga ne rang rong pai so ba ka chang ta mai na china ga chini no chinong ne borok bo dukan ki chami chari abo ba salo 100 200 300 ro chimano ka abo ba chang hat patalo jibi to mano chang abai sang rang krim bang khiklai ma to rang krim bang kala ma to je iso khaite mo ba chen to hai ba se wan na ba te krim ba ni ya chang khatong bo yak sugya bono na nya musung bo chang nai chemali ya chang hai khikala ma ton kha ngai gana gini boro ro pasang no chupa nai kare nai kare nung tabuk nin chajak chopna rani no hamri na hingkai lokorok no tamo kokasan musung jono khokja khongni laifan da subalai mano ba amsani ml handi em rok tongo brok no katam san musung abono mungko sana musung ta ngko chini kono naina ni pot kare kha ngona pot kare kha sangno kisa sajo pose ko nong no ba teng sang ko bogo 정권은 나이다니 선버티 거리 갔으니 지는 공무시 거리 가정 그는 동반에 정 이라손에 마이로 막아나 정 사이동고 내 돈은 기자리고 뭐버 소리 하면 사게 사가는데 그래 요가 때 밤도 누간 탄다고 양을 비게치 타야 콕사로 딘 소록 너 소록 팔레정 아버정 부대가 아버 하데 두칸 빠이탕고 아더 쳤딘 소보 nonni amsani MLA মন্ত্রী রংখ সাইদ নাইখাসা আনি বুসাজুকনো ডক্টর কাহামন আইরান কিসা সুসুবা দেম হেরো সাইয়া কোয়াবতো সাবো নরং yang MLA সাবো আবো MLA ঠিক ঠিক করি আবো সাবনো MLA হিনানি MLA বা খরক জানং নাইতা খরক জানো না
Sabo sini ada nang MLA nang. abo rogle ngaso saimiya Lukorok no tam sana musung nang sagradi. lukorokno sano tabo saijo saijo sano lukorokno ane mo ane bosano bantina bagoi ane bosano nanya bagoi borokno naitho borokno gotho angtai borong bonang tai bantin No malia sak tai pai rim pai liya. tai malia abono lukorokno ang tabo kobojawo Ane lukorok suba kasin imbu saja hamsin. hamsinai Eka tis tis. tomung subai hangaka ane bosahen thongora klai thinai Tai kun fan kari soka. কোনো ফান কৰি খা চিনি কোনো ক্ষমতা কৰি খা নাই নানি বন চিনি কোনো ৰাং পইচাবো কৰি খা জাগা জমিব কৰি খা চিনি কোনো পথ কৰি খা Deyong nangla tam sana musung ki sagra. Khai sano je ani mo serai no ang onek jagan tlangka uja paikha doctor khai tlang jaya hubane hospital tlangka Kahamo dolang ya kota. kaham tlang maya ta kaham bolte abo kaham no hini thango aro magna unko operation khayo thui nini unko bithi barai jotona magna ribo hini salaiman khana oi ang bono aro tlangka Keleng baro. khereng baro Karo tam khaili ada. aro tlangai boti khaika boti khai mani pore thui nango ngai thui 3 botol paikha 3 botol thui pai 2 botol dijakha 2 botol dikha tai 1 botol dijagya dijagya ni pore hingkaino ang hingka o 2 botol dikha 2 botol diman pore madam anotam saka mo ngong yakho sonography khaimana yakho mo ang tam khoi khairang ni madam sawoi madam sawoi mo autai jaga sonography khaidi hingkaino bo sonography khlai ri nani ni ana kagoj dikha kai ang thangai mono rugino tlangai rani bazar tlang khaidika khaidika hingkaino borokno sakang rohoroi ang sonography no tunam bagai ang ajaga bathagoi tongoi last ogai ang tukha tui phonuk pega onek Kamsa. onek problem Kam tongo rogi tong ni sabro. pathor Pathor tongo. pathor tongo Bohoko. bohogo pathor naibini problem binmo doctor ok sata gai ang Bohoko pathor tongo ni pathor tongo mo operation Operation khai nang. operation khai nangnai mo gbc refer mari nai gai gbc Karo ka operation khai mali ya no. aro pathor no khai maya kubini khai mano Acha acha. kubini khai mano gai pathor no khai maya hin sata Ke bintabo o sopna rani nin sajuk ni problem pathor china. pathor Kun bohoko mui mai ro ya na. moi mai khai kri Mane sonography khai pro pathor nukja khata. pathor nukjakta ngai naib ni problem hi sago mono jekhane makhani tlangoi ani rang puisa baibekha thui botai botol sa tongkho thui botol sa rijagya ga abona ang sungka madam thui no ri matlang sinai abo kono borno ang sejai samam buya thui no tai botol the to mono ngai call khai din no call ang samno khanya madam e program madam call khaiga no tam hinga tam buti hin madam ngai ayango thani abo khai number sawo muti jaga thani thui tumu kring ga rang ke bil hana ga ang thaga number mote thanga ta number bor saro 12 number no do 12 number ang thaga sa tam buti mo ngai thui chi kring ga aron sar ga u yang thani ang thangjaga thangjama porangane sar mota muti madam dana sawo thui kri kha ngai rang ke bil hana nai o ngai aron sar ga ta na aron sar ga ga nung ngo khadi muti rang no rang ke bil nai nung number di dia pro whatsapp nung number wi ko photo bui roding ke sarang apti roding able ke bo nung number call bo number di rogata na bin number rogata nung call khai di na ke 26 tarik ang suti manai 27 tarik ang call khai ke shonibar ke bo saro adino saro sar kai saro ne tini ba bondo se tini khana bondo Bro do aro jes panangkha aro do naikha bro pathor operation khami jibi dalang de hingka. Kanor khatang ge jibi dalang liya. rang puisa krei rang puisa Rang kerin bangin dalang maya. tlang maya jibit bono tlang thangai to aro rang ni dorkar bithi joto risuk mania operation che magna khai na bithi ni rang sang gai au bithi ni rang bura manai ang bono no kibil tunani baidong thaga O smart card huma roga koma ro keri ja bi. smart card tongo smart card bai bono aro boti khaika smart Bro. card no khere pai hospital smart card bai ni boti khaika Jibi bo ambai no nai manai bla. jibi bo ana apti no hisau jibi bo magnan khayo jibi tlang de ngai jibi magna khaina panle ang wansu kata jibi bo ang agi thangjak no ngai aro rang puisa nango bithi barai painani hamok painani aro kun aro khomata kri
Enggak kan norok je nini busabutui 6 jona tongo jono kisa khlai bini oko khlai pano bono dalange hamri me hamlene bor jani bai jasi joto pailai je an besar bu kuri mangno ya abon bagui nang ke subana naile ya subana naile ta naile yang ga sak si keri mang ha sak si kuri mangno ga ba ke sabna sana ba abon ke mo sayang tawo ang je lukurok no tini MLA sini MLA non yang sini MLA kai ronjit MLA sa ronjit borong no chubasuk sanani ang abon bagui sa ronjit no tam sanamo song sagra din jordan bonu khanga bobo contact khayano sa ronjit na ang yang camera na si sani sa ronjit no ang go santa sajjo sananta mane am no operation khaynan bagui rang puisa sananta sa ronjit na rang puisa simda sanai na phai nai phidia ko di ne ro abo sa ronjit phai na beke to kam ko si sa ronjit phai na phitung ta hanga phai kai ba sa ronjit phai na phitung ani je edisini ka sabo edisini kai inko suhel bono ka tam sanamo song sagra suhel to bono ang sana suhel no sana ni bote suhel sarbo ano sajjo ritung ta bo phai na phinen kai phai na phega tung suhel sarbo phai na phitung nuk phai na ani mo je inko edisi elaka mo 3 number ward jolai tisa panchayat saron je inko bo suhel bo phai na phitung je ani mo obostha no ang buti obosthai to tai lukorong no khatam sanamo lukorong no ang sano bini kicha khai sajjo ang sajjo maha ke ba ang tabu an mo cherai no jibi utlange ang operation khainani badyo khai tongta nin kha jaga sampod obo su to jaga sampod korian jaga kori tilasmi mo kicha raba rokri da raba rokri kheto rokri poskini rokri tam on nokthai simi ta nokthai simi na kahan ilata nokthai jaga dogan kisimi oglan bhalo o 400 500 কোন পুরো হাজার আবার বিকিও আপনি কেন তখন বা তাও রাং পয়সা করি খা পাই খাতা আনি যে আসে বনো যে ক্লাঙ্গই যে দুয়া মানে আনি মাল পত্র যত নষ্ট রকম থামাইকা বাগুমার পেরবাইকা আপনি দোকান সাসি নষ্ট দং দোকান সিদি নষ্ট ঠিক মতে খারি মালে বা নগো উমা মাংয়া দোকান সিদি নষ্ট থামাইকা আনি রিনা ফাসি রাংসি থারপাই খাতা বনসি আকই মা দङ বা ইকো মতি অবস্থায় সি থাঙ্গই দङ গাং দোকান তামবাই রিনা বা দোকান রিনা রাং পয়সা করি খাতা Engka bono kinani setunyani tuikunan joto norok rom si ma khaigata na buma tukurinani khinani jotona buma sak botis mali ata na sak maya mane pura thongaro si kalai khata thongaro se hi maisai maya maisa di no a maisai maya mai buti sapi buti khani te kutam saya sosaro ahai ni jatra ja chana mo jong bono kicha abo chana ni sache sano kintu chai khemaya ang tuiri hoi katir mancha horogo থুই মুতুই থাঙ্গে গিয়া ব থুই হুসনা হুসনা কোন প্রকার লামার কবই থাগং গাং বুমানা মাসার এই আইনেন গানা তামুং রখনো গেরা গে লেঙ্গি রগ তঙ্গ খেরাং পাই হাসপাতাল সে 2-3 বার লেং বুখা গাই সাকা থি ইং তানা লেং থাং গন্টা কাছে রক তঙ্গ হজা গিয়া yen mongki sair si diang an mukai dosrot kan norok no rang subana ni loko rokhang ka bon number subana sa mo number kai ani cherai ni number tongo na number non mucho dama muitu yang di duanta number ke sala ni ke number sadi 8989746353 36 553 bu mongka tama dilip hengka takok tai bukuk song yang nai di yang phunuk dikisa o sopna rani no tumung no norok muthangna ni musung khang kai amsaini MLA handi EM handi brok no bo sopna rani ni buma bufa tai sopna rani bahai koyo bo toisa gothangang na musung agin haike hamna ni musung amsaini MLA EM rok no bahai no phai nai phainan bagai kobok jawo tai amno kari bahai no joto ni khasuksa rangsak tipra sarok tumung no sosir sopna rani no hamrina ni bagai norok ni bahai no subaso nangi tongkha tamon engka 3 mas bai musu condition bo thangi tongkha wa phisa hayangi tongkha bini sori engka bo hamna ni ekmatro lama tabok tiprasa lokoro khoksa khoknoi Google Pay number rang dakhasi bono jibisak hamnogo dolangai muthangi manani o number ang screen ri ruano norok o jaga je mansa ek dega phanangthung 100 phanangthung je suknai rongka kobang khlaipan dadi norok ni hamari norok ni suba mungbai
sopnarani tini haino hai agina hai o picture kaham ekdom agina je busuk kaham tongmani tabuk bom haing thangka obostha ekdom keram ung thangka hangka tabuk bini busai hindi busla hindi ba bini bukrajuk song hindi potiripot o hamya jora hongka jotok se hakchalui tongpaikha kok bai haino gana o tong humpano bukha bai ekdom khologoi bono subanai kringi tongkha obon bagai thongar kalaijak hangka tomongno norok ni suba si botini haino hai kathangka ba sinani hingka norok bahaino o screen number o subadi tei kono kok sana tongkho yang asuk nong khata abo nangla tai kondo sanamusung lokorokna ta tam sanamusung sagradi 이거 앙반시 나무송 와나 사저 카로가 사저리 바이토 앙아기네 하이케나 똥나무송 토이나무송이었다고 ispan thanya musung na horogo ba nang han tongporogo oneksi one song 앙 허러고 토이목 때때 타야 아니 버헉네 방에 asle cost tong tong kha 고성어 버헉 여고 버헉 사워 앙사 아테뜨뜨나 자들 자 완수고 tabo phan ganang ka do MLA rok EM rok brok chi bisi phan ganang bro si lokorok no bisi nai tam sanamusung nang brok no tam ko bangnamusung 이거 앙어 랑푸샤는 방에 사저 사노 아니 뭐 버헉노 집이 탕의다 오퍼레이션 가이 함이 파이마노 앙아버는 방에 사저 사노 은치니 거 내다 몬트리로 bro phai ki subana iya bor phai kisa subana ne anu nani mosong khai phai po nai phai to rang puisa ni bang ang sajo sanjo chini neta mantri rung asung nani ko ga takok tai bokok song tini bage sukno tai sajaknai kok korikha bini bemar sopna rani ni 3 mas bai omhai obostangkha bo manjagi phaiman ke Bangalore ni simitini manjagi phaikha hanga tabuk jora buma bufane ekdom rang puisa ekdom crisis ekdom rang puisa kri bono doctor ka hamon nairnani ni nani subamung bai bono taisa doctor ka hamon nairnani obono lokorong thani koikha ga tinin bage sukno jotona hambai jotong khulumka Hai nếu có uta na, sorry bari uta na. Ko tota khol ta te khai kota. Totra tama. Totra bale dukhi mo khol ta te hayu ko. Oh, duri motor jang mahim ta. Ate yu ko. Yung laya amon bagino. Ga mai rok sai male atuna. Saya maya mai ko sa laya. Au mai puti ko kru. O sa ko ya. Oh, 3 mas wa sipan rohaya na. Rohaya. Bes ha bodo rohaya. Rohaya busa ka di sip te khaya. Di sip te khaya. Ni ma thoi ba te ni thama ti bisa se khaya. Kudang ya tamane bo ni te. Mane chalak sama hengja hota na. Chalak sama hema tongu. Bisa se khaya. Ni ta bo se bo sori ko so to mo to tra kurtam la ya bini ta bo. Mai bulaya tu La bulaya. ya kunam la ya ai kha mui buk sa ta ta ha mui buk sa phano to lai lia. Aso obos dang khabo. Totra ma ke mang moli ma tong ta na. Ti moli ma tongu. U sa kok se sai ma lia. O to ta o ta mo sugui ton ma ha yung pu. Dai bo hok bo a be so bo to khai mal pa pe chaka khai butul ngoi u latia borong teng ma ba sai thama ha toreng sing thang pu. Ke tabuk bono nairna bagai lukurok. Bono nairna bagai sing tabu. Ta ku bu khurong no jotno no kwai jawo. Ko bok jawo sing kuno sai ma lia chin sing kuno pot khai yung ku che ma lia sing rang pu chan bagai sing a se go bos ta soli tong tabu. Rang puchani bagai. Jomung khairo gya hanga kai bo thongaro no klai thchi nai ta tomu ri ba chu boma kari hanga. Bono chungai na kuno khomata kari kha. Tomo bori to borang kha tangi malia to malia chung hai che. Ira sone mai rong magana o mani se chung tuk ta khai chalai tongo. Ngo ke bonanya bu kari, chobana bu kari.